Bisa bunyi. Coba bunyi. Tadi yang sebelah mana yang ngambil itu? Ini. Coba. Oh, bisa.
Musik itu. Sengaja. Kalau lagi ya. Adek. Hey, pada kena kerja dek, sini dek. Lampu ini ngangkat kaki satunya, harusnya lurus banget. Ini kalau di tempat lain paling kalau kotak-kotak kita ngeliatnya ikan-ikannya aja, tidak lama paling. Itu ada perawatan kalau gitu. Di banyak kali ya juga. Ya nanti kalau udah di usia kita belum pernah seperti ini di usia 40 kita pasti keluar udah banyak. Nah, sekarang nggak ada mungkin di usia di atas 35 itu udah banyak itu. Bang. Siapa? Lihat datuk nih lagi diapain nih? Siapa? Sepa.
Berarti perdana nih ya, dasarnya. Hah? Perdana nih ya. Iya. Pertama kali. Perdana di Biasanya kalau pertama kali itu Bebal. apa? Nanti tuh kalau ada aliran darah yang nggak bagus jadi ngejarang pasang, Apanya? jadi ngejarang. Soalnya ketika proses pemindahan tulang itu tuh ada pergeseran. Oh, Iya, jadi kalau pertama kali, tapi kalau kedua tiga kali udah nggak ngerasain kayak gitu. Namanya kan dipakai kan tulang tiap hari kan, iya. digeser sedikit kita nggak tahu. Apalagi nggak pernah olahraga. Nggak masalah. Ya. Tadi bilang tuh pedi kita bikin lapangan dirian masuk. Saya sih dulu masih bantu dulu jalan. Sekarang lalu bisa sampai bawah. Iya. Kalau di kantor mah nggak bisa begini pasan. Hah? Kalau di kantor nggak bisa begini. Ruangannya nggak ada kita. itu bisa jadi faktor juga kaku itu susah. Siapa san? Karena udah kaku itu nggak jadi agak susah. Kalau udah terlalu lama biasanya agak lama. Oh, Kecuali kalau kita paksa, kita paksa bisa pasang. Cuman pasang bisa merintih gitu. Tapi insya Allah ntar kelihatan gitu ya jalannya. Kalau sakit tarik nafas buang pasang. Kalau mau buang angin. Ada paket apa? Wadah. Terbatas. Masuk aja kan. Lagi. Ya, Iya. ya. Tangannya di atas. Tangannya di atas. Jatuhkan lagi. Oke, 1, 2, 3. Sekarang. Balik tulangnya yang bergeser.
itu loh ya. minum agak kurang sih saya. Betul. Iya. Itu. Rasa ini ya. Jadi, itu yang besar. Tapi kalau udah 2-3 kali udah insya Allah. Iya, ini kan pembongkaran. Belum motor belum pernah diservis, seperti ini udah bertahun-tahun. Harus dirurut dulu gitu. Baru ke baut ya. Baru ke baut. Untuk mesin ini namanya. Biasanya kalau atlet atlet sebelum dia tanding itu atau mau sepeda, panjat tebing apa segala macam ini begini dulu karena untuk memindahkan juga. Jadi otot-ototnya nggak ngomong. Makanya pemain bola kalau dia kram langsung ditarik kakinya. Maka stretching salah satunya. Kaku ya. Aku lebih pasti sama mana? Saya sih tidak pernah begini.
Nggak kecil itu berarti. Ya. Tarik nafas. Keluar. Oke, sekali lagi tarik nafas. Keluar. Ini sekali lagi tarik nafas. Keluar. Tarik nafas, buang, relax. Tarik nafas, buang, relax. Terus tarik nafas, buang, relax. Oke, sekarang miring. Miring bangun. Iya. Iya, bangunnya harus miring pasang, nggak boleh langsung. Oh, Iya, itu untuk mencegah tulang belakang bermasalah. oh, oke. Rasa tarik Kan, Hah? Rasa tarik. Sini tadi. Nah, rasakan kakinya dulu, kaki dulu depan belakang, pasang ini.